Assalamualaikum ya. Surat Al-Quran yang pertama kali diturunkan oleh Allah adalah surat Al-A'la, artinya Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq. Yang jadi pertanyaan, kenapa di dalam Al-Quran surat pertamanya Al-Fatihah? Oh no. Itanyoe nyang ka lheueh tabeuet, nyang bahwa wahyu phon geupeutreun lé Allah, neupeutreun lé Allah Taala keu Nabi Muhammad, surat Al-A'la ataupun Iqra. Sedangkan watée tabuka Quran, Fatihah phon. Kon Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, pakon meunan? Nyan susunan. Geukheun dengan Al-Fatihah, permulaannya, permulaan Al-Quran, ataupun geukheun dengan Al-Fatihah, pintu segala kejahatan, dan dengan memperbanyak membaca Fatihah akan tertutup yang namanya pintu kejahatan. Man lam Quran na meudeh kan Iqra phon geutuléh bak ilée surat Al-Fatihah. Geutuléh Al-Fatihah phon karena nama surat Alhamdulillahirabbil alamin, arrahmanir rahim, maliki yaumiddin, iyyaka na'budu wa iyyaka nasta'in. Nyan nama suratnya Al-Fatihah. Soe awai treun surat Al-Fatihah dengan surat Iqra, dengan surat Al-A'la, awai jih. Ma meunyo teukeudi awai, ya, meunyo teukeudi nyoe pembukaan, pakon jih phon. Kenapa tidak surah Al-Fatihah yang pertama diturunkan? Kenapa mesti Al-A'la? Nyoe pasti pertanyaan awak dayah. Berarti na nyang malem lam kawan. Kadang cit na pimpinan dayah. Ma meunyo teukeudi hana tamat alif ba, pat ingat teukeudi pat ada pun surat Al-Iqra ada. Al-A'la ya. Nyan susunan daripada meunyo taneuk kalon Al-Quran, itanyoe beda-beda tu. Quran nyang na bak geutanyoe, artinya karena qiraah jih banyak, beda. Teukeudi meunyo tajak daerah lain, ayat-ayat nyan cit. Tetapi kadang beda cara baca, susunan ayat di dalam hana saban bak geutanyoe. Hana saban. Ayat sadub, surat saban, tetapi tempat neuduek jih berbeda. Ma meunyo teukeudi tatanyong, nyang hakikat droe bagi Iqra yang pertama. Al-Fatihah, dalam Al-Fatihah semuanya terkumpul isi Al-Quran dalam surah Al-Fatihah. Terkumpul surah Al-Fatihah semuanya dalam Bismillahirrahmanirrahim. Semuanya terkumpul dalam satu huruf, yaitu huruf ba. Setelah terkumpul dalam ba, maka semuanya terkumpul di dalam titik yang ada bak ba. Nyan peue isyarah? Isyarah yang sebenarnya Allah satu. Kan Allah lagée titik. Nyan bahasa isyarahnya. Nah. Mai tanyoe tabeuet peue tabaca phon, meunteuk teukeudi lé taturi seumayang taneuk beuet Quran, peue tabaca Iqra ilée, ada baru tabaca Fatihah. Tetap baca Fatihah. Nah, treun jih phon. Itu perintah. Perintah pertama, "Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq." Maka itu biet treuk. Maka lheueh nyan baru treun, "Bismillahirrahmanirrahim." Wahai Muhammad, sebut nama Tuhanmu. Allah, katakan olehmu, Allah. Bagaimana cara mengatakannya? Nyan meunyo takalon dalam kitab tafsir, banyak riwayat-riwayatnya. Na nyang baca la ilaha illallah, na nyang memang menyebut, memang perintah Allah untuk selalu menyebut nama Allah. Jadi nyan bak surat Al-A'la nyan awal kejadian neumulai dengan Iqra bismi rabbikal ladzi khalaq, Kiban makna bismi rabbikal ladzi khalaq? Bismillahirrahmanirrahim. Dengan nama Allah yang bersifat Rahman dan Rahim. Terus, Allah Ta'ala itu siapa? Allah yang telah menciptakan segala makhluknya. Nah, nyan meunan leubeh dan kureueng. Maka, di ateueh pertanyaan nyang ka lheueh neuteumanyong, semoga na jawaban ala kadar pesan daripada pribadi lôn. Kalau seandainya geutanyoe ingin berbuat baik, pasti Allah Ta'ala akan memberikan kebaikan kepada geutanyoe. Sesali kesalahan, tobat yang benar, jangan kembali kepada dosa, dan bék na rencana kembali kepada dosa, walaupun dalam keadaan apapun ceritanya. Tidak ada cerita terpaksa kalau kita tahu Allah melarangnya. Bék lé peugah-peugah terpaksa. Nyang tukang paksa tanyoe perasaan. Maka, jangan berperasaan pada sesuatu yang dilarang Allah. Wallahu a'lam. Nyoe jeuem ka poh 12. Ka lôn pribadi mengucapkan banyak terima kasih di ateueh pertemuan nibak uroe nyoe. Semoga persaudaraan geutanyoe terus terjaga, terbina, saling mendoakan. Na meudoa keu lôn, doa ureuëng droeneuh Teungku kadang leubeh mustajabah dibandingkan dengan doa lôn. Karena droeneuh meunyoe bit neutem ibadat, neukaza-kaza puasa keudroe inoe, i luwa hana tapuasa beureugon kadang lalée teuk, inoe neukaza puasa, neuseumayang, neutueng seumayang, droeneuh nyoe ka geukirém keunoe khusus untuk bertobat. Maka bertobatlah. Orang yang sedang bertobat, apapun yang dia doakan akan diterima oleh Allah. Ureuëng yang tobat daripada dosa, seolah-olah dia tidak pernah berbuat dosa. Selamat menyambut hari kemerdekaan. Kemerdekaan yang sebenarnya adalah bukan dengan penampakan sebagaimana yang ada. Tidak ada cerita merdeka kalau jiwa kita masih dikuasai oleh syaitan. Tameudoa bak Allah, bagi bantu tanyoe lé Allah. Wallahu a'lam. A'udzubillahi minasyaitonirrajim. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina wa maulana Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma ghfir lana dzunubana wa dzunuba walidayna warhamhuma kama rabbayana shaghira. Wa li jaddina wa li jaddatina wa li ajdadina wa li masyayikhina wa syuyukhina wa li muallimina wa liman ahsana ilaina wa liman asaa ilaina wa li sahabatina wa li qarabatina wa liman lahu haqqun alaina wa ausana wa wasaina bidu'a wa li jami'il mu'minina wal mu'minat wal muslimina wal muslimat bi rahmatika ya arhamar rahimin. إن الله وملائكته يصلون